2012 Khudo Pawi Malem Ngaizawl a zang ding a hong pai mi khempeuhte itna khut kong len ua, a nuam pen Khudo Malem banah hong tung ding Khudote a zang tou zel dingin deihsakna kong pia uhi. Kei ka hihleh Thomas Kamdeihpiang ka hi a. Kei ka hihleh Lia Liansiammawi ka hi. Khudo Pawi leh nuam pen a zang dingin deihsakna kong pia uhi. Muslim ten Allah nei in a, Muhammad nei ua, Hindu ten Ram nei in a, Pasian tuamtuam nei uhi. Buddhist ten Buddha nei in a, ei Christian ten ahihleh Jesu Khrist i nei a, i biak Pasian i nei hi. Tua ahihmanin a, i hun leh vaite i muan, Christian ten a i biak pen ahi, Pasian tungah apna i nei ding a, apna hun leh vaite hong neihsak dingin a, Pa Chinkhenthang, Executive Committee Member, ZCS Ngaizawl Unit a zawn i hi hi. I hunte apin Pasian mai ah kun ni. Ina hehpihna toh kiching a vanlian kong biak uh Toupa Pasian. Toupa nangman tuni tu hun in a hun sawtpi a kipan ka ngak uh Khudo Pawi zatna di munte Toupa, tu in a zat thei in om in, tuni tak hun in a Toupa Pasian Khudo Pawi Malek hunte zang dingin a kithawi ka hi ua. Hun nuam, hun manpha nangman hong zangsak inla, haksatna buainate lak panin hong ching kem in. Toupa Pasian tuni tak hunte zong gual nuam taka ka zat theihna di un leh nangmah hong phawk kawm a khosung mipite in a tuni tak hunte nuam taka ka zat theihna di ua, Kha Siangthou in nong ompih a, nong makaih a, hong suse thei, hong nawngkaisak thei khempeuhte laka nong chin nong kep di deih in, ka hun khempeuhte uh na khut siangthou ah ka Toupa Jesu min a pung Toupa Pasian aw. Amen. Awle, hun patna hun hong zatsak Pa Chinkhenthang tungah nuamthu a puak hi hang. I program te tampi ana hih manin a paitou zatzat mai ding in a. Pa Daniel Lianzatuang a kilim dam. Aw, a kilim a leh Pa Daniel Lianzatuang la sa ding in, sami mipite i pin ku pen na tu ma ni. A lam theithei lam ni aw. Nunlui ngai lou a om lou ve, neu seng khan khua ngai lou a om lou. Nunlui gel a lunghel lou a om lou, lunghel in sin lai a luan hi a luang e. Sun ni tum mi mui khua hing zi lai a lang e, sen nau bang nui la, zan khua sawt i mai mi. Van khua sawt in mai mi, ka sin thei lou, tai khua val dawn in zong, ken nang hing gel ing. Van khua sawt ngai in ka mai lenna, ka heina a hin gal toh zing uh. Um khua khen tung in lai hing leng vang, a koi in ken nang hing pom vang e, lungsuang bang kipawl, ka lungdeinu, gam vang la ken nang na pul ka lou e. Machit khankhua, khual na hi e. Hing a lai aw, hun tom lou ka pen. Kei zong genthei thuah in, na pul dou hi, hai bang ngak la ing e, tawn bang tuah ding in. Van khua sawt ngai in ka ngai lenna, ka heina a hin gal toh zing uh. Kum khua khen sung in lai hing leng vang, a koi in ken nang hing pom vang e, lungsuang bang kipawl, ka lungdeinu, gam vang la ken nang na pul ka lou e. Khatvei vang khua zawl si kik ni aw. Vang khua sawt ngai in ka ngai lenna, ka heina a hin gal toh zing uh. Kum khua khen tung in lai hing leng vang, a koi in ken nang hing pom vang e, lungsuang bang kipawl, ka lungdeinu, gam vang la ken nang na pul ka lou ve. Lungdam e. Liang Zatuang tungah chih takpi in nuamthu a puak hi hang. ZCS makaite, VC lamte leh special item a nei dingte, hehpihna tak toh ma stage hi, stage vei lamah, ma khualliante tutna lamah, hun na tutsak pahpah leu chin maw. Tun thungen i ngai ding a, thungen dingin Pa Andrew Pauliantuang, amah pen NGO, Ngaizawl NGO chairman hi, amah sam ni maw. Pa Andrew Pauliantuang pen. So in Holy Cross, Champhai sang in a tan 10 a zoh dong ka hi. Tan 10 a zoh chiangin a Salem ah Holy Cross Brothers te zui in, 2004 in Holy Cross Higher Secondary School, Salem, Tamil Nadu om pan distinction in zo hi. Higher zoh khit chiangin a 2019 ah college pantou in Loyola College, Chennai pan first division in BA zou a, BA a zoh khit chiangin a, 2013 panin a Ngaizawl ah sang kahtou in, hilai sang a kahtouhna ah BA thih kawmin, 2021, 2022 season ah B.Ed First Division in zou hi. Tubanah Bangalore, Whitefield, Karnataka a chia kum khat sung sangsia sem a. Tua khit chiangin a Pune ah philosophy hih tou in, philosophy a zoh khit chiangin a Aizawl ah om tou in a, Aizawl ah a om khit chiangin a, Ngaizawl ah a it a khua leh tui a ding a hih theih tawk hi chih theihna high school ah hong sem tou in, tu chiang dong Ngaizawl ah hong om hi. Sawlai a in ron lang kual. La dak thei. Ngaizawl Zomi damna. Nuam takin zat sawm ni le. Ole. A zahtak huai, khonu khopate leh khosung makai tuamtuamte. Tuni'n hichibang hun a, a chingtak lou leh a kichian lou pen thungen ding a nong seh uh ka lung a dam mahmah a. Ahihzong, nou a ding a thumanpha leh zattak ding bangmah hong ngen theilou ding ka hih manin ka kisuangtak mahmah hi. Bangbang hitaleh a masapen in kum 2022 kum khen Khodou Pawi Banzal Ziatsuan kong len masa hi. Thungen siam hetlou ka hih manin ka kisuangtak peuhmah, ahihzong na mel uh kong muh chiangin bang thu bang thu ka ngen a, bang la ka ngen ta zong a theisiam ding leh a ngaisiam ding vive na hih man un ka lung a muang mahmah hi. Mangte paunak ah mel hoih pen bel a ente zil hi chi'n a na ngen uh hi. Tua himah bangin a, tuni takin zong ka thungen dite a ngaisiam di vivete na hih man un ka thungente a hilou zawng a la lou a, a hoih zawng a ngaisiam di na hih man un ka lung a muang mahmah hi. Tukhum a in zong thungen di ka ngaklah simsim hi. Ngaizawl khuaisat a kipan i chi tam? Adam leh Evi a kipan i chi zaw tam a? Tuhun a kipan in a, a khatveina dingin a, i vangkhua Zawltui vangkhua ZCS Mizo gam pumpi khoppi tuang tung ding hi a, kimkhatte dingin a vangam malep toh kibang dek phial ding hi. Ahihzong a khente dingin a lungzuanna khitui naptui toh hun i zat hun zong hi phial ding hi. Tukum Khodou hun sungin i lungzuannate, i nunluite sialsial nawn louin, kum 2022 Khodoute nuamtak leh maitai taka a zang thei dingin a kuamah tek hanchiam dingin kong ngen hi. Khodou Pawi zat ding vai kigelin, ahihzong mangbang a i makaite a om lai un, i tungsian mangin i thumnate hong za in. Laisa i kingeih chiang a, dos pati kingeih chiang a ran zong nei theilou. Ahihzongin a, tulai taka i om lai takin a, dos pati kigelh chiang joker hichi'n a, phok kheh zalzal in a, tu toh a kibang lian in a, ei tang ding a ding di, Mizo gam makaih ding a i telkhiat Dr. Z.R. Thiamsang, Organizing Committee Chairman ding a chia hih tak chiang, khovak mel kimu zaw deuh in, gel ding leh hawm dingte kigelin kihawm ngam zaw deuh hi. Tua banah i khonu i khopate hi, i VC te'n zong a vaihawm bek hilouin, sum leh pai tampi tak toh ma hong pang ua, lungdamhuai ka sa mahmah a. Tua banah ruling unit te leh khosung makai tuamtuamte'n zong amau sep theih chinchin ah ma hong pangin, sum muhna ding tuamtuam hong zonsak ban ua, amau tanaina leng khua leh tui a dingin chiin hong pe khe ahihman un lungdamhuai ka sa mahmah a. khonu khopa hihnate uh chin mahmah ahihman un lungdamhuai ka sa mahmah hi. Mailam ah zong amaute panpihna lou toh i vangkhua gua bang hing zou lou ding ahihmanin, a kul leh a kitangsam banga ma hong la tou zel dingin zong lametna lianpi tak kinei hi. Hih Khuadou Pawi zat ding vai tampi gelna a om tak chiang, nungak tangval nupi papi te'n ah ka sep ka bawl kei leh chiin, thagui thatang hun leh nite i thet lou i hihmanin, hichibang hun a tung thei i hi hi. Tua ahihmanin lungdamhuai ka sa mahmah hi. Tuzan a hilai a hong paikhe, thagui thatang hong pekhe te'n ah, ni thakhat mah zong a thoh lou i om ding ka lamen het kei hi. A thoh kha lou i om khak zenzen leh zong, bangbang hitaleh, nuam taka a zang veve dingin a kichial ngaungau hi a ngei. I ngaizawl pi leh pute'n a tuh lou, a hah lou gah uh na lou nuam ngei het lou uh hi. Ei khangthakte'n zong zom tou zel i hihmanin lungdamhuai ka sa a, zop top zel dingin zong hoih ka sa mahmah hi. I Khuadou Pawi a nuamsak thei leh a nuamsak lou thei, a min sisak thei nang leh kei i hi, i lamte i theihsa hi mah taleh, tuni takin ah a kingen kik, a kizasak kik i hi a. Tulai khangnoute i etteh tak mahmahna pen, nidang lai, hai lai banga khosunga buaina bawl nuam leh kisual uk i om nawn lou hi. Buaina bawl pen mi bangloute sep ding, bawl ding bek ahih lamte i tel khin mahmah hi. Eite i hih leh mi ngeina sanga sang zaw vive i hihmanin, hih i Khuadou sungin zong kuaman buaina i bawl ding makaite'n zong lamen hial lou ding uh hi. A diakin ah ka nungakpihte aw, i khua min siat leh phat pen ei tungah hong kinga mahmah a. Mite'n ngaizawlte hoih thei ei, ahihkeileh fel thei ta kei hong chih vua leh, pasalte aw, na nui hiuhiau sek un. Kou numeite hong ngenna uh hi. Ahi zong ngaizawlte mel hoih thei si, fel thei si, a hiang hong chih khak zenzen vua leh, nang bek min se louin, i khua zong, i khua zangin a min sia hi hang. Tua ahihmanin i omdan, i nuntak ah kuamah tek fimkhur kankan ni. Chin leh tuai, lia leh tang te'n hai bang i ngak, kum chin Khuadou Pawi tuang hong tung e. Koi mun, koi kuam sawl bang i hei zong, a sak min thei bang i lohchim louh, zawltu i vangkhua ah, hanlum chiam pak bang tawi leng, i sak min lawi bang thang ding a, sian aw lum bang hong sung aw, gual toh tan bang kim dingin, sing dang eng lou va bang leng a, zawldam tui bang zawltu i vangkhua a luanna dingin, hanlum chiam ma pang khawm zel ni. Ka lungdam. Thu hoih thu manpha hong in, Pa Andrew Pauliantuang tungah nuamthu a puak hi hang. Hello, dam maw Zomi? Dam maw Ngaizawl? Kiza kei si e. Hello, dam maw Zomi? Dam maw Ngaizawl? Nuam i sa hia? Nuam i sak leh nuam huai ei, tuna a ban ah la sak i ngai kik ding a. Dena sa na se zaw in lam i sawm ding a. Oh, kua ka sam ta maw? Tuna nungak Monica Niangsuanmawi la sa dingin i sam ding a. A ban ah fundraising subcommittee te sap nawn kul lou a, sap kik kul lou a report hong pe dingin hong kizawn pah hi. Lia, Monica Niangsuanmawi. Hai bang kingak hi. Dou zou keng chi dia. Hello? La sa ni aw. Chi leng na um di ua. Decoration lam report tawm hong pe pak ning ei. Sau vei lou ding. Na mu teng mah bang un a, hi ka dinna kim teng a mawi theihna, mawi taka a cheitu Decoration Sub-Committee Chairman, Pa V. Pau Khan Mang, Secretary kei, Pa Anthony Thang Khan Thawng leh member, Pa Hau Deih Piang, leh khosung nungak melhoih leh nupi melhoih deuhdeuh teng committee member dingin kizawn in, seppih nuam taktakte tungah nuamthu a kipuak hi hang. Chiang hi thei teng mah bangin a hi, VC leh makaite tunna nung a photo booth om in. Zing chiangin a chei phat thu a kisawm lai hi'n, i gen theih dan pen dingin, a mawi dan ding gen thei bang pen dingin, ei i suangtuahna i ngaihsut dan a, vangam i mitkha dan a mawi dan dia kibawl sawm lai hi. Hilai stage khong zong woolen carpet a kivaikhak khin hi'n, tuate phah dipdep ve kisawm lai hi'n. Hi tualpi leh pandal kim teng a tang zihziah a, mipi a dinga muh nuam thei bang pen leh et hadam thei bang pen dinga bawl a kisawm hi. Fundraising lama sum 50,000 tulai takin sanction a kinei hi. Zing chiang zong hi pandal stage leh a tuamtuamte mitkha a na muh sawm dan ua a mawi zahin chei kik a kisawm hi chih report hong pe thuah, hong pe nuam pak hi. Ka lungdam. Ngaih lunglenna e dou zoh hamsa e mi de. Lian Yang Suan Mawi, Kapnou la, hoihtaka hong sa tungah lungdam thu kipuak a, tua banah Pa Anthony Thang Khan Thawng, Decoration Secretary tungah nuamthu a kipuak hi. A banah lasakna lamah i paitou kik ding a, Pa Andrew T. Thangdailou, stage a hong pai a, hong awi diahdiah dingin a zawn hi hang. Zo leng the. Sani lam ziahziah di aw, ruah bel tampi a ni. Zo leng the la khuang khuang ding a maw, Zo sin lai a na sang e. Zo hui khisiang hong lang hiauhiau te'n zong, Zomi na hi hong chi e. Kal khua dak kimvel veng, Zolen mui kai chi chiai e. Lungzuan za tam in tui bang hong tuam e. Bang kingai a gi bang khen, Kawlgam vaigam a heite. Lungzuan ka sial nan tulsing bang sang lua sa. Zo leng the la khuang khuang ding a maw, Zo sin lai a na sang e. Zo hui khisiang hong lang hiauhiau te'n zong, Zomi na hi hong chi e. Lenna Zo tang kitawi pan, kal khua hong don chi chiai ung. Bang kong ngai man mim va bang thu mi nge. It luat ngai luat pa bang ka, lenna vang khua panin. Bang kong ngai man Zo hui va bang mau i nge. Zo leng the la khuang khuang ding a maw, Zo sin lai a na sang e. Zo hui khisiang hong lang hiauhiau te'n zong, Zomi na hi hong chi e. Lenna Zo tang kitawi pan, kal khua hong don chi chiai ung. Bang kong ngai man mim va bang thu mi nge. It luat ngai luat pa bang ka, lenna vang khua panin. Bang kong ngai man Zo hui va bang mau i nge. Zo leng the la khuang khuang ding a maw, Zo sin lai a na sang e. Zo hui khisiang hong lang hiauhiau te'n zong, Zomi na hi hong chi e. Zo leng the la khuang khuang ding a maw, Zo sin lai a na sang e. Zo hui khisiang hong lang hiauhiau te'n zong, Zomi na hi hong chi e. Awle, hun sawtpi akipan hi i khua i tui hong minphasak a i ngaizawl lelte ahi Pa Andrew Thangdailou tungah nuamthu a puak hi hang. a taksa lam, a pumpi lam hatlouhna toh, tuzan hun hong zang thei ta maw i chih kawmkawm in a, tuni tak hun in a, a awte, a la sakte ngaihkhe theih din om in a, a tungah lungdam thu a puak hi hang. Tun thungenna hun ngai keng ni in a report, reception and ushering lam tak pan a report ngai kha ni. Hello, hello. I za thei hia? Khodou Pawi nuam takin a zang dingin a mimal kim deihsakna kong pia hi. Deihtak na ngai unla, ushering leh reception te i malak zia leh kalsuan zia. Tua na mai vuah hong kileh leh usher badge a awk a hoihtaka hong paite pen usher member te hi chih a masa in a kizasak hi hang. Tua chiangin a Khodou Pawi Reception and Ushering Subcommittee report na hong nei ning in a, hong detail pian ding ahih manin a, a kuamah peuh in a hoihtakin a ngaihsak dingin a hong ngen masa ing. Ni 10, 2022, kha 4 kha ni 9 ni in a, Ngaizawl ZCS Committee in, tua laitak pan in a, ZCS Subcommittee hong din uh in a, hih a nuai a bang in a makai hong bawl uhi. Chairman ah Pa Zamneihpau, Secretary ah Tangval Tualzakap, members ah Pa Khaineihpiang, tua dan in a makai hong seh uhi. Tua chiangin subcommittee te a khatveina dingin Nu Chingoukim VCP te in a, ni 6 kha 6 2022 zingsang nai 6 leh minute 35 in committee na khatvei ka nei ua. Ka vek un kim thei hi ung. Hih hun ah committee members ding leh usher ding vai genkhopna kinei in, hih a nuai a teng usher ding in a kila hi. Tangval Liandeihthang, Tangval Dalsawmpiang, Tangval Kamdeihpiang, Tangval Kapkaisian, Tangval Pa Nanglamsing, sorry, Lia Liansianmawi leh Lia Donsianching banah Lia Vungngaihnemte zong kila hi. Tua chiangin a, usher a member dingin zong hiai a nuai a teng kila a. Tang Thangtheihlian, Tang Pausian, Paumuankim, Tang Chin Khankhen, Tang Biakhomuan, Tang Dalsiankham, Lia Man Niangneihkim, Lia Chinglohkim, Lia Niangsiankim, sorry, Chingsiankim, Lia Mandeihching, chihte kila hi. Tua chiangin Executive Committee na ni 19, kha 9 2022 in a ka nei ua, hih hun ah zin tun dan ding report na banah inn khat khit inn khat vah ding ngaihsutna kinei in kivak pah in a members. Lasa dingin Tangval Thawngte i lang sam nin, aman lasakna hun hong zat khit chiang sap kik kul lou in, Pa. Oh, hong na ngak kankan lai pak kou leh sound lam check kul in a. Tawmvei na ngak pak nei.